Айсен Григорьев оччугуй оҕо эрдэҕиттэн аҕата сваркалыырын көрө улааппыт буолан, бу үөрүйэҕи бэрт судургутук ылыммыта. Ньурбатааҕы колледжы төрдүс разрядтаах бүтэрэн, күн бүгүн үлүһүйэн туран кэрэ бэйэлээх роза сибэккилэри таптайан оҥорор. Көрдөрөллөр бу биһиэхэ. Маннык оҥороллор эбит. Онтон практика сылдьарын бэйэм оҥорон көрбүтүм. Таарыһым оҥоруохха диэтэ киһигэр бэлэхтээри. Оҥорон проволан көрөххө диэбитэ. Оҥорбут хатаммыта үчүгүйдүк. Онто кэнни идея киирбит оннук. Өҥүттэн тутуллан саамай уһаабыта үс күнүнэн сибэкки бэлэм буолар, ардыгар биир эрэ өҥүнэн кырааскалыыр түгэнигэр балтараа да күнүнэн бүтэрэбин диэн этэр. Үксүн кэрэ аҥаардар тюльпан сибэккини чорботон сураһар буоланнар инникитин тюльпаны хото оҥорор былааннаах. Алталаа боруолуохха наада, катанка, уонна профлиз, болта, гайка, краска, иккилээх эмиэ боруолуоха. Схема баар буола да барытын оҥоруон сөп. Ол гынан баран, дьон кэрэни кэрэхсиир буолан дьиэ кэргэнин кэрэ аҥаарга бэлэх сибэккини оҥорор билигин табыгастаах диэн санаатын этэр. Розаны оҥорорго тулуйан тэһин уһуннук олоруохха наада. Сүүньэрбэлээх киһи оҥоруон наада быһалаах. 101 дьон икки барара буолуо. Бэдим а так. Баайах пока неделя иһигэр түөрт штука почти бэлэм. Ага, Ага. Чөччө шагыха надо шөйдик. Бу курдук сатабыллаах илии көмөтүнэн солотууламмыт роза сибэкки бэлэм буолла. Эдэр киһи ылсыбыта ыллыктаах, тэриммитэ, кэскиллээх буоллун Карина Семенова, Андрей Рукавишников «Саҥа күн».